kaks mängu mängitud, et kui eile oli võibolla meie tasemest natukene nagu kõvem vastan, et siis täna saime nagu omasugusega mängida ja kellega siin liigas nagu vaja kõvasti veel pingutada oma jooksul, et ma arvan, et täna olime juba kõvasti paremad kui eile, et sooa algus ongi sukene, et iga mäng läheb paremaks, et ma arvan, et see turniir läks väga asja, et sellepärast, et saime nüüd nagu saime teada, mille peal nagu veel vaeva näha ja kahe nädala pärast on kooaeg, et peame olema täiesti valmis, et teisimesed mängud on väga tähtsad, nii et loodame parimat.